ʻAhoʻitu mo ʻAlai. ʻA e timi ko eni ʻa e under 13 ʻa ʻAhoʻitu mo ʻAlai. Fiemaʻu homo team list ke ʻomai. Fakamaau, taʻofi e vaʻinga, kae leva ke maau mai e team list. Timi ko eni e vaʻinga ko ē ki he malaʻe soka. Under 16. Under 16 eni ʻa Tukuʻaho, Ngū, ʻe na fetaulaki kinaua, ʻAlai Vahamamao pea mo ʻAhoʻeitu. Under 13 ko eni ʻa ʻAlai mo ʻAhoʻeitu. Under 13 ʻa ʻAlai mo ʻAhoʻeitu. Mai homo team list naʻa ma pokoʻi homo timi. Mai kolo. Tukuʻaho Ngū, under 16. Tukuʻaho Ngū, under 16, ʻoku mau tali atu. ʻAmelali. ʻOmai naʻa te hē kau tama. Malaʻe soka, ʻAlai Vahamamao, ʻAhoʻeitu, pea mo tau kinaua pea mo Tungi. Tāufaʻāhau. Under 13. Malaʻe soka, ʻAlai Vahamamao, ʻAhoʻeitu. Taulaki ia pea mo Tungi, Tāufaʻāhau. Tau taʻetolu. ʻOsi ʻaki ʻa e under 14. Tāufaʻāhau Tungi, ʻAlai Vahamamao, ʻAhoʻeitu. 16. 16, ʻAlai Vahamamao Tungi. Tukuʻaho Ngū. Mālō. ʻE vave. ʻE vave ka lele. ʻAi, lele. Timi ʻa hai e timi kuku hali ko ē ka lelei. ʻAsi. Ai. Kātaki e kau coach. ʻOku ʻikai toe fiemaʻu ia ke ke lele ki loto. Tau talifaki ʻa Pātolo. ʻalu ki mui ke pulu kamu, puka hena kakapulu. Malaʻe Soka. Fē homou timi lisi? Ē? ʻO lele, lele kakato ki ai. Lele ki ai. Fakakakato mai ʻetau meʻa ko ia. Te mau ko fēfē ai. Mai e meʻa ko. Mahino. Manatu ko e timi ko eni loto, malaʻe grandstand, ʻuluaki konga miniti ʻe 30. Mālōlō miniti ʻe 30. Malaʻe ko e pulu kamu, taki miniti ʻe 20. fulihi mai nautolu ʻa e polokalama vaʻinga ʻi loto he grandstand. ʻA ia ko e timi eni ko ē ki Apatolo ko Tonga Talifaki. ʻIo, okay. Ei. fuofua poini ia kuo fokotuʻu ʻi he malaʻe grandstand. Fokotuʻu ai ʻe ʻAlai ia mo ʻAhoʻeitu ʻa e fuofua kai ʻi he vaʻinga ʻo e hoʻatā ni. Ia kuo fokotuʻu ai ʻe ʻAlai mo ʻAhoʻeitu ʻa e poini ko e 7 ʻi he 0 ʻa Tukuʻaho-Ngū. Fakamanatu atu ki he kau coach ko eni he malaʻe pulukāmu, ʻo ʻunu ki mui. ʻAlu ki tuʻa laini ki kō. ʻE faifai atu pē eni pea mou vaʻinga muʻa e foʻi pulu. ʻAisi, ko e foʻi pulu naʻa mou vaʻinga ʻaki, foʻi meʻa fakapotopoto ia. ʻOku kau ko e vaʻinga malimali, patapata lelei ki he faitā. Kuo toe aʻu ai ʻa e under 16 ʻa ʻAlai ʻAhoʻeitu, toe fokotuʻu ai ʻa e poini fika 2. ʻUluaki kai he taimi ni 12 ki he 0. ʻIkai ke ola lelei ʻa e ʻaka, ko ia ʻoku tuʻu maʻu ai ʻa e kai ko e 12 ki he 0. Taimi tatau, malaʻe ko ē he tafaʻaki fakatonga, hake, fakatonga. ʻI ai pea mo e under 13. Mahalo ʻe vave ange ʻuluaki tataʻo e kau kouti ʻa e tau. Ko e Halaʻovai under 16, ʻa ʻAlai Tukuʻaho. ʻAlai ʻAhoʻeitu. Ki he laini tataʻo. ʻUluaki ai ʻa e poini. 17, teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka. Fakaʻofoʻofa e ʻaka ko ia ʻa Hou. 19. Ki he pokopoko nei. ʻEi, toe lahi pē taimi, Tukuʻaho pea mo Mou. Taimi pē feinga. 13 mei he tafaʻaki ko ia malaʻe fakatonga. Fakamanatu atu ki he kau coach ʻi he tafaʻaki ko ia. ʻOku maʻu ʻi tuʻa e laine. ʻApu ia, ʻapu Sui, ui, ʻapu Sui. Ui, Sui, ui, Sui, ui, Sui, tā mai. Ona, sino, ona. Sui, Sui. Game fika ua ki he malaʻe fakatonga, malaʻe Pulukamu. Under 14, Laivamamaʻo ʻAhoʻeitu, ʻe tau ia mo Tungī Taufaʻāhau. ʻOku teuteu hake ki ai, mai pea mo ʻetau team list. Tau fika ua ʻi he malaʻe ko eni grandstand, under 18, Tukuʻahongu, ʻe na fetaulaki kinaua mo Laivamamaʻo ʻAhoʻeitu. Ka ko e kai 19 ʻi he noa. Ko hono ua, under 14, under 13. 34, teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka. ʻE fakamaau ko ʻene ʻosi pē ʻaka ko ena, ʻe lava ia ʻa e ʻuluaki konga ʻuluaki. ʻAlu hake ai ʻa e Kaio 26 ki he 0. Pea te mita 5 maʻa e mālōlō ki he ongo timi. Pea hoko leva ʻa e konga hono ua. Tongi. Timi ko eni ʻi he Pulukamu. ʻOku ʻi ai ʻa e Tongi. ʻOmai ki heni ke mau sio ki ai. Kapau ʻoku ʻi ai ha fetongi lavea, ʻomai ki heni ʻa e hingoa pea ʻomai mo e tokotaha ko ia. ʻIo, teuteu ki he konga hono ua, lava ʻetau miniti ʻe 5. Under 16. Mo meʻa hake ki loto. ʻOua toe tala ha meʻa naʻa hē tamaiki. Keimi ki he ʻaho ni. Under 18 ʻa Tukuʻahongu. ʻE fetaulaki ia mo ʻAlaiva Mamaʻo ʻAhoʻeitu. Kole atu mou teuteu mai. ʻE maʻu pē ha taimi ʻetau fānau ʻe maʻu ai hanau pasi. Ko e kiʻi fakavavevave ange, ko e ʻosi pē ʻetau ko eni. ʻOmai leva ke fai mo kamata ʻetau main game. Under 16, ko e fakamaau ʻoku ʻi loto. ʻOsi e taimi Black Boy. Taimi ni ʻo malaʻe. Mou kei Black Boy pē moutolu. Tukuʻahongu, fetaulaki ia mo ʻAlai ʻAhoʻeitu under 16. Tuʻu ʻa e kai, 26 ʻAlai ʻAhoʻeitu. Kei faingamālie pē feinga. Oi, ko Pano, Pano. Ko ia. Mālie. Mālie ʻetau Tukuʻahongu. Faingamālie Tāufaʻāhau. Mālie, mālie lā. Mālie Tāufaʻāhau. Hale, masi ko eni lele ko eni. ʻOku ke. Hau e fetongi ē. Aʻu ai Tāufaʻāhau ki he laine. Fakamoʻoni mai ʻe Tāufaʻāhau ʻoku ʻi ai pē ʻenau totonu. Nima teʻeki ai lau ki ai ʻa e ʻaka. ʻA e tama ko eni, ko e fetongi te ke fou mai heni. ʻAfōfā e ʻaka, ʻalu hake ai ʻa Tukuʻaho, maʻu ai e fuofua poini ko e 7. 7 ki he 26 ʻa ʻAlai ʻAhoʻeitu. Kei tokolahi pē faingamālie ʻetau taimi. Mālie Tukuʻaho. Mālie Tukuʻaho. ʻAlu Samoa! ʻAlu Samoa! Sio breakaway, sio breakaway. Sio breakaway. tataʻo. ʻAlu hake ai ʻa e poini ʻo 31, ʻikai ke lau ki ai ʻa e ʻaka. Ko e fakamau laine pē ʻoku tau ʻeke ki ai. 31 ki he 7. Ko ʻene hū pē ko ʻene tala mai. Timi ena fē lele hake. ʻO, ʻai te ulu e upa nautolu. Ko e faleʻaka, ʻalu hake ai ʻo 33. Ko e lava ia ʻa e ʻuluaki keimi ki he tafaʻaki ko ia faka-Tonga, under 13. Naʻe fetaulaki ai Kalaivaihamamao ʻAhoʻeitu pea mo Tungī Tāufaʻāhau. Kātaki fakamaau, ʻe faingamālie pē pea ʻomai ʻa e kai. Ngalingali pē ko e timi eni naʻa nau ikuna ʻa e vainga. Ko e malaʻe Pulukamu, ʻoku kātaki pē ʻo kiʻi taitaimi mai. Ko e fakamaau ko eni, fakamaau fika ʻuluaki heni, ko ia ʻe ʻalu atu ʻo fakamaau fika ua ena. Timi moto. Vai mo faiako. Ai, lele, lele ki ai. ʻAtu mo e fakamālō heni ʻe siʻi fānau, fai ko ā ki ai pātolo, koeʻuhi ko e laivi ʻo e ʻakapulu ʻo e ʻaho ni, heni ai ʻa e Faitā TV ko eni. Ko e live stream Tonga ʻoku ʻomi ʻe he fānau ko eni, leka ko eni mei he pātolo. ʻAlu hake ai e kai ʻo e timi ko ia ʻa e ʻAlai ʻAhoʻeitu. 38. 38 ki he 7. Ko e Aʻu ai ʻa ʻAlai ʻAhoʻeitu, ʻa e laini tataʻo. ʻAlu hake ai e kai ʻo 43 ki he 7, teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka. ʻE tā foki ʻoku sponsor ko ē ʻaho ni. ʻOku ne fakafofongaʻi ʻe ia ʻa e timi ko ia ʻa ʻAlai ʻAhoʻeitu. ʻA ia ko e tokotaha ko eni ko e pātolo ʻene taha. ʻA eni ʻoku teuteu ke ne ʻakahi e foʻi pulu. ʻOku pasipasi ki he sponsor he ʻaho ni. Mālō ʻaupito, ʻoku maʻu ai, mai ʻetau timi lisi. Fakaʻofoʻofa homou teunga. Under 14, Tāufaʻāhau Tungī. Mālō ʻaupito, fānau. Fakaʻofoʻofa homou lanu maʻu. Mou lele ai pē he ke loto vao koe. ʻAka, ʻaka, Sapoi. Faiako ko eni, ongo coach ko eni ʻi he under 14. ʻA ia ʻoku na kamata ke na ʻi malaʻe. ʻO kātaki pē ʻo kiʻi warm up atu pē he malumalu. Toe pē kiʻi momeniti siʻi pea lava atu e fakamaau, ko eni ʻoku kei fakamaau ʻi loto. Timi foki eni ʻa under 14, ʻa ʻAlai Vahamamaʻo, ʻAhoʻeitu. Kalisi, makape kotoa ʻolunga, ʻulu ki ʻolunga. Toe lau, teuteu ke toe lau, lau fakalelei. Teuteu, lau. Mālō. Fē homou timi lisi? Fē timi lisi? ʻOsi moutolu, ē? ʻOsi mai na moutolu. Ko fē homou timi lisi? Mai faiako. Sai, ko mou lele pē ko eni ʻo warm up hē. ʻE tangata mai timi lisi, ē? Ē? Ko hai ʻuluaki first 15 ʻo vaʻinga? Ko mai e mea kau. Kalifaki, ē? Sai, fakapapau ko laka ko laka ke. ʻOua ʻe tangutu noa ia. Kātaki kau coach, ʻomai e timi lisi ke mahino ko hai ʻoku vaʻinga. Ka maʻu ha taha ʻoku ke hū ha timi kehe ʻoku ke ʻova. ʻOsi mahino pē kia koe kau coach. ʻOku ʻi ai e foʻi lao ia ko e no mercy. Fakapapauʻi, ko e taʻu totonu, ʻoku vaʻinga he timi totonu. Kātaki. Kātaki, ko e tau meʻa eni mata pehē. Fai ia. ʻAlu ai, ʻalu ai, Sui, siki muʻa. Siki muʻa, ʻalu ai, ʻalu nā. Fakapō. Tolai Setu. ʻAlu hake ai e kai ʻo ʻAhoʻeitu, ʻAlai ʻAhoʻeitu. ʻO 48. Teʻeki ai ke fai e ʻaka. ʻAka, ʻaka ʻo kū. Ko e ua senituli ia. Mālō ʻaupito. 50 ki he 7. Mo coach, ʻoku kei fakapotopoto pē ke hoko atu. Ko e siʻi pē taimi. ʻUnu ki muʻa, ʻunu ki muʻa. ʻUnu ki muʻa, toe hoko e tā. He efiafi ko e tau lele. Fiefia kotoa pē ʻi he ʻofa ko ia kuo fai ʻe he fānau Pātolo. Naʻa nau fakaaʻu atu ʻa e feʻauhi ʻa e fānau ʻi he ope, pehē ki he feituʻu kehekehe ʻo e Tonga. Toe aʻu ai ʻa e timi ko ia ʻa e ʻAlai ʻAhoʻeitu ki he laini tataʻo ʻo ʻalu hake ai honau poini, 55, teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka. Mau, ʻe lava pē ʻaka ko ena, ʻe feʻunga ia ʻa e fetaulaki ʻi he vahaʻa ʻo Tukuʻaho Ngū, pea mo ʻAlai ʻAhoʻeitu under 16. ʻOfa ʻaupito, pasipasi ki he ʻaka lelei ko ia. ʻAlu hake ai e kai ʻo 57 ki he 7. Mālō atu ʻo faiako maʻa e ongo timi ko eni. ʻE lava ʻo kakato. Teuteu mai ʻa e under 18. Under 18, ʻa Tukuʻaho Ngū. ʻE na fetaulaki naua mo ʻAlaivamamaʻo. ʻAlaivamamaʻo pea mo ʻAhoʻeitu. Ko e fakamaau ko ia, naʻe toki tau mai ia ʻaneefiafi, ko Paulo Tonga. ʻAlu hake pē te ke hao ha mau taʻi ko ia. Tukuʻaho Ngū, ʻe fetaulaki ia pea mo ʻAlaivamamaʻo, ʻAhoʻeitu, ko e tau main game ia ki he ʻaho ni. Mau ko e mālōlō pē, ʻe lava atu ki he malaʻe ko ē, tali mai pē ongo timi ko ia. Pasi kotoa, under 18, ʻa Ngū Tukuʻaho. Tukuʻaho Ngū. Mālō ʻaupito tokoni. Mālō fakaʻaho ki he mātuʻa ki New Zealand Mercury, kia Lavili Pātolo mo Kilino. Mālō ʻaupito. ʻAho lelei mo sotau. Lelei. Ō atu. Mālō. Mālō. Tataki ʻa e timi, lava hoʻomou vaʻinga, ʻe maʻu ke mou mālōlō mai pē ki he tau tēniti. Ko e fakamaau eni, ko Tukuʻaho Ngū, ko nau ʻi loto. ʻO talitali ai kia ʻAlaivamamaʻo ʻAhoʻeitu. Under 18, ʻAlaivamamaʻo ʻAhoʻeitu. Mālō fānau. Fakafetaʻi, fakafetaʻi. Mālō. Ko e ngaahi timi eni ʻoku tau sio ki ai, ʻo tau ʻamanaki ʻo nau fakafofongaʻi lelei e fonua. ʻOua. Fakamaau foki ʻaho ni, Paulo Tonga. Ko e tangata ko eni, te ʻIkai ke ʻi ai haʻane foʻi fakamaau ʻe taʻelele ai. Ko e filifili eni ia mei he kōmiti fakamaau. ʻOku ui ko e 80 referee. ʻIo. Ko e hā e tamaiki ko eni ʻi he holo fakataimi? Foki kātoa mai ki heni. Ko e hā kimoutolu he holo fakataimi? Ko e ola eni e ngaahi feʻauhi volipolo kuo lava he ʻaho ni. Under 13. Naʻe vaʻinga ai ʻa ʻAlai ʻAhoʻeitu pea mo Pungi Taufaʻahau. Ko ia naʻe ikuna ai ʻe ʻAlai ʻAhoʻeitu ʻa e seti ʻe ua. Ikuna pē ʻe Pungi Taufaʻahau ʻa e seti ʻe taha. ʻA ia ʻoku maʻu ia ʻe ʻAlai ʻAhoʻeitu. Under 14. Naʻe ikuna ia, naʻe vaʻinga ai ʻa ʻAlai ʻAhoʻeitu pea mo Tukuʻaho Ngū. Ikuna ai ʻe Tukuʻaho Ngū ko e seti ʻe ua. ʻAlai ʻAhoʻeitu ko e seti ʻe noa. Ko e best player, pe ko e tokotaha vaʻinga lelei he volipolo, Fakaʻofoʻofa atu pē ia ʻanapō ange. Under 16. Naʻe vaʻinga ai ʻa Tukuʻaho Ngū pea mo Alaivāmamaʻo ʻAhoʻeitu. Ko ia, naʻe ikuna ia ʻe ʻAlai ʻAhoʻeitu ʻaki ʻa e seti ʻe ua, Tukuʻaho Ngū, ʻikai ke maʻu ha foʻi seti. Ko e timi volipolo under 18, naʻe fetaulaki ai ʻa Tukuʻaho Ngū, Alaivāmamaʻo ʻAhoʻeitu. Pea ikuna ia ʻe Tukuʻaho Ngū, ko e seti ʻe ua ki he seti ʻe noa ʻa ʻAlai ʻAhoʻeitu. Ko e tuʻunga ia ʻoku ʻi ai ʻa e malaʻe volipolo ʻi he ʻaho ni. Kei lele pē ʻa e feʻauhi soka ʻi he tafaʻaki fakatokelau. Kātaki, fānau ko eni ʻoku mou kei takai holo ʻi loto ʻapiako. Mo koe ʻoku ke holo fakataimi, mo koe ʻoku ke ʻi he tuʻa grandstand, ko e feituʻu eni ʻoku tau ʻi ai. Nua e papatohikai, kei taʻaki tatau pē ʻa e ongo timi. ʻI he tafaʻaki pulukalamu, ʻoku feʻauhi ai ʻa e under 14 ʻa Foʻou pea mo e Kolisi Tonga. Feinga Toini, Faifale. Tukuʻaho. Kiʻi nounou faka-Vesitapolo pē. Mālie. Taʻamai, ui atu ena, ui atu ena. Taʻamai, ui, ui atu ena. Fainga mohe ia ʻi fē? ʻAi mo ha pasipasi mai sponsor ʻa e ʻaho ni, Live Stream Tonga. Mālie, mālie. Taimi tatau. Aliali mai mo e tautāfā mei he malaʻe fakatonga. Fetaulaki ai ʻa Foʻou pea mo e Kolisi Tonga. Ke tuka matau ki holoku ia Kolisi Tonga mei he tafa ko ia. Toe fakahoko ʻa Kope. ʻE Tukuʻaho. ʻA e feingaʻi ʻa e fuofua kai ʻi he tau lahi ʻo e ʻaho ni. Tokotaha ko eni ʻoku ʻaka. Talu pē ʻene ʻaka mei lalo ko eni ʻaka. ʻAka ʻi he. ʻIkai ke ola lelei. Māʻolunga, fakaʻofoʻofa, angatonu. Mālohi pē hā. ʻUluaki faingamālie maʻa ʻAlaivāmamaʻo ʻo ʻAhoʻeitu ke fai ai ha feinga ki ha fuofua poini. Tokotaha foki ʻoku ʻi he fakahoko e ʻaka, taha ia e kau tangata ʻaka fuoloa. Michael Jackson Hickler. Fuofua fokotuʻu ia e poini ki he tau lahi ʻaho ni. Fokotuʻu ia ʻe ʻAlai ʻAhoʻeitu ʻa e poini ʻe 3. Poini ʻe 3. Mālō fānau e vaʻinga. Vavaʻu, ʻa e Tautea, Tuʻapu. Mita nai ʻe 5 mei he laine taʻataʻa. Kei tatau, totonu tatau pē ongo timi. Teʻeki ai ke ʻi ai ha holo. Mavahevahe pē kiate kinaua he kau vaʻe. 3, ʻAlai ʻAhoʻeitu, 0, Tukuʻaho. Tau fakaofi atu ki he ʻosi ʻa e ʻuluaki konga. 3 ki he 3 ʻa Tukuʻaho ki he 0 ʻa ʻAlai ʻAhoʻeitu. Ua fakatalavou na fai kata. ʻAlu ki fē? ʻE ʻalu ki fē? 3 ki he 0 he taimi ni. Toe pē kiʻi miniti siʻisiʻi. Pea lava ko e ʻuluaki. Tapa fakatokelau. Ngali ko ikuna e soka. ʻAlu pē ki hono ola. Mālō. ua. Tānaki mai penalty ʻetau fānau. ʻAi a pasipasi mai TV. ʻE tokoni foki ia ʻa e fānau. Tolo. ʻO mei Live Stream Tonga. Fola. ʻE mai ka ʻe ʻaho ni. Mālie, mālie. Kātaki. Line out. Toe pē ko e manga ʻe taha pea out. Taimi tatau ko e malaʻe fakatonga, ʻoku kai ai e Kolisi Tonga. Ko e lava ia ʻa e first half ʻa e vaʻinga ʻi loto, ke tau kiʻi mālōlō he miniti ʻe 5. Tānaki atu homou kau faiako e ngaahi meʻa taʻeʻilo fakaʻakapulu ko eni, tānaki atu. Ka tau toki hoko atu. DJ Soul. Ola eni mei he malaʻe soka. Under 13, ʻe fetaulaki ai ʻa ʻAlai ʻAhoʻeitu pea mo Tungī Tāufaʻāhau. Ko ia naʻe ikuna ai ʻe Tungī Tāufaʻāhau ʻaki e 2 ki he 0. Under 14, fetaulaki ai ʻa ʻAlai ʻAhoʻeitu, Tungī Tāufaʻāhau. Ko e ikuna pē Tungī Tāufaʻāhau ʻaki e 1 ki he 0. Under 16, fetaulaki ai ʻa ʻAlai ʻAhoʻeitu pea mo Tukuʻaho Pū. Under 16, ʻAlai ʻAhoʻeitu mo Tukuʻaho Ngū. Ne ikuna ia ʻe ʻAlai ʻAhoʻeitu ko e 4 ki he 3 ʻa Tukuʻaho Ngū. Kau fakaʻosi ko e under 18, ʻAlai ʻAhoʻeitu, naʻa na feʻauhi pea mo Tukuʻaho Ngū. Naʻe ikuna ia ʻe Tukuʻaho Ngū ʻaki ʻa e kai ko e 3 ki he 1. Ko e malaʻe soka ia. Taimi tatau, fakamālō atu kau vaʻinga, mālō atu ki he kau faiako, pehē ki he kau tangata naʻa nau tokangaʻi e malaʻe soka. Taimi tatau, ʻoku fakamālō foki ki he fakamaau ʻo e taulaʻi e ʻaho ni. ʻO kātaki kae teuteu mai ʻa e kiʻi inu ʻo e maau. Kai mai paipa naʻa ku kei lele pē. Mai ʻa e kiʻi inu ke fakamokomoko. Mālō ʻaupito. lava ʻetau taimi mālōlō. Kuo foki mai ʻa ki loto naʻe fai pē ʻa pana ʻo mou tō he ʻu teu tala atu. Teuteu atu ki he konga hono ua ʻo e taulaʻi ʻaho ni, kei taki ai ʻa Tukuʻaho Hukū ko e 3 ki he 0 ʻa ʻAlai ʻAhoʻeitu. Kei tuʻu faingamālie pē feinga. Fakamālō ki he live stream Tonga, ki he fakahoko ʻa e ʻave ʻo ʻetau sipoti ʻi he ʻaho ni. Taimi tatau kuo fakaʻosiʻosi ʻa e tau mei he malaʻe pulukamu, tau ko ia he vahaʻa ʻo e under 14 ʻa e Kolisi Tonga pea mo ʻApifoʻou. Kolisi Tonga ena ʻoku lolotonga ʻoho. Ko e tataʻo ʻo e Kolisi Tonga ʻi he tau ko ē ʻa e pulukamu. Ko e lele toe taʻu. Ko e meʻa ko e fuʻu tāmanau fuʻu lahi ʻa e lele. Mālie, mālie. ʻOku ʻikai ko e foʻi tolu. Toe fakakaukau atu ʻa Hongu, ʻe fai pē ha kiʻi ʻaliaki ʻi he kolo. Mana mou sio he ʻaka e faiako matanaki. Ua. Fakafoʻofa, fakafoʻofa, ala. Tuʻu pē kai, tolu ki muʻa. Mālie masiʻi. ʻE hoko pē ko e ʻeiki, taimi naʻe mai ko ai. Matavao ko e kolisi. Taimi naʻe lele ai houʻeiki, ʻoua. Kaila mai e ʻapi ʻo mai mau kulo. Tā mai Saka, tā mai Saka. Ui, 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 tā Saka, ui, Saka. Ui, ui, Saka. Saka, tuʻu maʻu, Saka, tuʻu maʻu. Ona, sio, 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 Saka, tuʻu ena. ʻAsi. Ko e hiki pē. Taimi ko ē naʻe tapa ʻaupito e fusi vala ia ʻia mautolu. Mālō, mālō vaʻinga fānau. Taimi tatau pē ʻoku ʻohokai ʻa Foʻou he tuliki ko e fakatonga. Kolisi Tonga ena ʻoku teletele mai lalo kolo. Mānava ia, ka timi ni loto. ʻO, hili ʻa ngongo e tau ʻa Foʻou he laini tatau. Ko e lava ia e vaʻinga mei he malaʻe Tulukamu, under 14. Ko e ola tau fama ko to mahanga. Naʻa ʻalu ʻa pou mo ʻetau sēniti ka tau hanga. Pasipasi ki he lava e feʻauhi ko ē he malaʻe ko ē. Ko e fakamaau, mālō ʻaupito. Ki he kau faiako. Mālō ʻaupito hono takihalaʻi atu ʻetau fānau he fai ko ē. Maʻu e faingamālie. ʻO e ʻAlaʻi ʻAhoʻeitu, fai ai ha fuofua feinga, ʻe fokotuʻu ha poini ʻi he kau lahi ʻo e ʻaho ni. Lolotonga tolu ʻa Tukuʻaho-Ngū, ʻe feinga ʻa ʻAlaʻi ʻAhoʻeitu. Taimi tatau, fānau, fai muʻa ha pasipasi maʻa e TV ʻo e ʻaho ni. Kuo fakatatauʻi ʻe ʻAlaʻi ʻAhoʻeitu ʻa e poini ʻaki e ʻaka tautea, ʻalu hake ai ʻo 3 ki he 3. Ko eni ʻoku toe maʻu pē ʻo live stream ʻo pasipasi, ʻe nau ke haʻu ʻo hoko pē. ai. Fakaʻulia ka kau mai mei ʻAlo Fau ko ē he. ʻAlu mamaʻo fakamaau laini, ʻo te ke faʻa koloki he tapa. Ko e feinga ʻasi ia ko ē fakamaau laini, fakamaau hala e tautau, ka ko e puaka e ʻapi kehe. Mālō, mālō fānau. Ko e ola eni ʻo e vaʻinga ko ē under 13, ko e tau tautolu. ʻUluaki vaʻinga ia, ʻa e ikuna ai ʻe ʻAlai ʻAhoʻeitu, ʻa Tungī Tāufaʻāhau, ʻaki e kai, ko e 34 ki he 10. 34 ki he 10. Mālō, fānau. Ko e kai ʻo e tau lahi kei tolu ki he fili. Ko e ola ʻo e under 14, naʻe toki lava mei he malaʻe faka-Tonga, 14, naʻe fetaulaki ai ʻa ʻAlai ʻAhoʻeitu pea mo Tungī Tāufaʻāhau. Hono ola, Tungī Tāufaʻāhau ko e 15, ʻAlai ʻAhoʻeitu ko e 24. Ikuna ia ʻe ʻAlai ʻAhoʻeitu. Ko e 24. Ko e meʻaʻofa kuo aʻu mai ki he tēpile fānau vaʻinga. Ko ia te ne fuofua kolosi e laini tataʻo, ʻoku ʻi ai e meʻaʻofa ʻoku ʻiate au, ke foaki atu maʻau ko e paʻanga ʻe 50. Ka tau loua pē ongo timi, ka ʻoku ou tui, ʻe ʻikai toe homo ha foʻi pulu ia ka ofi ki he laini tataʻo. Ko e meʻaʻofa ia kuo foaki mai, tau pē ongo timi, ko hai te ne fuofua kolosi e laini tataʻo. ʻE ke haʻu heni ke ta vahevahe sale. Mālō e vaʻinga. Fānau ako, mou fakaofiofi mai pē ki heni, he tau feituʻu ko eni. ʻIkai fiemaʻu ke mou movete noaʻia holo. Kelo, kātaki. ʻOku fanongo pē ki he 50 pea lele mālō. Ko e pale ko eni kuo ʻomi mai ʻa e potate ni kuo fua kolosi. ʻI he laine takaʻo ko e meʻaʻofa ia mei he Kilitoto. Ko eni kuo toe ʻalu hake ki ʻolunga ʻo paʻanga ʻe 100. 50 ʻaʻau, 50 ʻaʻau. Ko e meʻaʻofa ia mei he toʻu ako Kilitoto. Nau fiefia ke fakapaleʻi ʻa e fānau he ʻaho ni. Fānau, ʻai muʻa ke mou māhanga kae maʻu haʻaku kiʻi sēniti. Ke mou holi ke u tuʻusi atu e taimi. Mālō, mālō fānau Vainga. ʻE situʻa atu e fika ono, siʻi pea naʻe sio he taimi naʻe maʻimoa ai houʻeiki. ʻOua. Ka naʻe maʻimoa tau lau pē houʻeiki ia. ʻAi muʻa ha pasipasi maʻa e kau paotolo mo e sponsor e vaʻinga e ʻaho ni. Ki he TV, Ice Cream Tonga, ʻi he fakamafola ʻa e feʻauhi ʻo e ʻaho ni. Toe maʻu ai e tukuʻaho moʻua, faingamālie. ʻOua ʻe ʻai tataʻo e fanongo ki he sēniti. Toe ʻai ha pasipasi, ʻoua ʻe fuʻu sio ʻataʻatā. Ke totongi ke sio pasipasi. Mai ʻo ke vaʻinga ʻi honi. Tahi tolu. Tauʻaki tolu. Tali pē ki he tuʻutuʻuni ʻa e fakamaau. Kātaki pē te ke kau fakamaau. Mālō fānau, mālō muʻa siʻomou ʻofa ʻiate au. Ko e lava ia ʻetau lali ʻaho ni, ʻoku māhanga ʻa e ongo timi ko eni, pea Ko fē ia e Pule Sipoti? Ko e hā hoʻo fai tuʻutuʻuni ki he ongo timi?